Abay, taptım. Alıp kele bir. Boldu. Sol jerge mi? Bol ama. Bolat. Kıy. Көрдіңіздер ма? Иттің өзі бұл арақты ішпеді. Ал өкінішке орай кейбір адамдар бұны ішіп жүр. Өзге дін ұлттарына айтар хақымыз жоқ, бірақ өзін мұсылман санайтын жандарға айтарымыз. 11 ай бойы арақты саттыңыз, дастарханға қойып іштіңіз. Ең болмағанда Алланың қасиетті қылған Рамазан айында осыларды тоқтатыңызшы. Ораза қауымыз ұстаған жандар.